ole tun tuma chuanin lal Davida alo pian dan chan chin ngai nom tak tak tele lalatana hriak thi ani hma a anun kong chan chin ngai nom tak tak mai te kan ngai thladon ania heng kan han soi tur te hi Bible a inziak ni si lo Judaism a oral tradition anga an lo nei si te an ni dona an mani a nam nei tu te nge in an lo in hlan chon thon thu ang chi kha ani e tila kan soi sual om love kan oi lo kha chu kan ngai dana in khat mai sela ti chuanin hriat zaunan talpo ngai thlak kan tum don nia lal Davida hianin adam chung zong hianin har sat na tam tak apal tlang vea chung a har sat na pal tlang tam tak chu sam zia ka hianin mu tura om theyang enternan sam som ni pahnia hianin Davidan apurrit phurna sat ber berte Israel te lalatana athut ma a kumsom ni pariat chung zetami chu a soi chuak ni in zol nei Samuel chu na soi ni Davida hi chung kolang sar tak mai Jesaya chung ko atanga lo piang ania Jesaya hi Sanhedrin anti mai hruai tu ania ahun laya hruai tu langsar ber polani Jesaya hi miro pui tak ani ome chu wangin Talmud chuan achung chang hi hetiang hian a soya Jesaya hi mi fel tak pali thlan chuat te zinga pakhat ania eden huana rula wang chawa thina hi tuarani ti na soini a omzia chuanin Jesaya hi ama sual wangemo atlin lo wangemo ni lovin evile adamaten rula wanga chiale thashiat na theira an eya wang chawin mishing te chunga chuanin thina alo thlen vek wang chawa thi ve ani an ti na ni chu Davida hi an chung ko zinga no pang berania a u te chu mi hming thang tak tak le thil ti thei tak tak pasari an la omani tin Bible le source tanga po hianin Davida hian farnu an nei le nei lo hi a soi lang lem lova chu wang chuanin Davida te u nau hi an parwal ve hle aniang mi pa hlir mai u nau pariat lai mai kha an ni in alangani Davida lo pian chuana chung kwa hi chung ko chal lang tak ni ma se Davida alo pian hianin an lom te chiam lo ni na langa Jewish tradition lama chuanin mu sit na nen an lo muak te na soini chu wangin Davida hianin sam somruk pakwa hianin hla in a phua chuak ni nan soini han chiar thuak chuanin hriat thiam a har mai theya nima sela hla thu hi a thiam tan chuanin thuruk tam tak phum ruk na ani thei ti shelo rual chu kan om lo tura ngaila sam somruk pakwa a soidan chuanin hetiang hi nia ka u nau te laka mi khwal kalo ni ta kanu fa te laka hriat ngai lo mi kalo ni ta ti le ka cho atan englo kha min peya katui hala in turatan wain thur mi peya ti na soi chuak ni nan soya Christian thurina tanga thlir chuanin Isua chungchang soilok na ni om takina lang thai ni achan chu ka u nau tia a soi azir tir te khanin an phatsana petera pe chuanin voi thum lai a hriat ngai lo thu a soi hialani kha tin cross le ra khanin wain thur an pele chia bok nen a in mil viau ni kongle lama soi chuanin Bible thuziak te hianin dual meaning anti omze in anglo pahni akok kop theya athan pai chu omze pahni aya tam nei te po a om theyang chu Bible ro puina ani thung si ni chu wangin sam somruk pakwa kan tarlan tak po hi omze pakhat aya tam nei ani ti chu alang theita Davida hianin pathian hena tranpuina adilna hianin apian tira anun thuruk lungchia thlak tak aron zeptel po ani theitlatani tin Davida hi achung te zinga choi po phalsak ni lo angin soi ania akil sira do kan than siam sakni in an soi ani beram veng tu atana ti ania achan chu a beram ven lai khan ram sakol te lo kalin an se hlum mial an be seiwang ani chu wangin savom le sakai bak nei omna mun hlo om tak taka te beram veng tura tir ani thinani ti in an soi ni zol nei na soi angin Davida chuan sola hnena ichhia hlo hian kapa beram ka veng thina sakai bak nei emo savom emo alo kala beram rual zinga ta beram no alak te hianin ka uma ka beya aka ta chu ka chan chuak thina sin tin mi bai tura alo tho te hianin abak mula kamana
ka baya ka ti hlum thina ni ati ni ti chuanin kan soita kang chi kha engwanga thleng nge ni ang ti ngai to na kan lo nei mai theya kha tiang chung ko langsar tak sa korong bol tu ni si chung kwa in davida an en dan kha thil oi om lo tak ni na lang theya nima sela engwange ti kan ngai tha chho do na ni mi tam tak chuanin davida pa hming kan hriat lar viau lai hianin anu hming ero chu kan hre hlom lo mai thei ni achan chu bible hianin davida nu hming hi atar lang lem lo tlat ni ti chuanin davida no panlai nun chu engwanga en dong nge ani chu tiang chu kan hriat thiam theinan bible a tar lan lo midrasin a soidan te kan chuyangai don ani soito angin heng midras te hi zuda ten thon thu anga an pi pu te tanga an lo in hlan chhon te an ni tila a fia mai ome davida pa jesaya hi boaza le ruthi te tu pa nia jesaya chu anupui nitzeveti nen kum tam tak an in nei hnu le fa po tam tak an nei hnuwa jesaya chuan ama thla tu te chungchang thila mi malrin helna anei tanta ama hi ahun laya tora lama thunei tu ani ti chu phatrol ani lowa ma sela api ruthi hi moab nam atanga juda a inlet ani ti ruthi bu atangin alanga ruthi damlai khanin mitam tak chuan ruthi le boaza in nei dan chungchanga hianin adikle diklawa rin hlelna an lo nei to a achan chu tora hianin judami te tan moab mi nupui pasala nei akhap tlat sia achan po judami te chu ai kupta tanga an chua thalera an wa vai lai khan moab mi te hian an ram paltlang le eitur leitir tak ngial po an lo phal lo fithlak thak wangani chu tiang nam sual chu tora chuanin judami te tan nupui pasala tana nei akhapani chu dan chu boaza le mithiam dang te chuanin oral tora a shilfiana hlui angin an shilfia chu ta chuanin tora in moab mi te nei akhap chu moab mi pa judanama in let te kha tora in nei akhap te an nia achan po khathil swala in nam hnoi te kha an nia chuti rualin meichia judanama in let te ero chu a huam velawa ruthi nena an in nei na mang hianin boaza hianin mitam zokin an la hriat lo tora dan chu chiang zoka an lo hriat le puan chua ani a bai se ni ti chuan boaza chu ruthi nen an in nei hnu lok zana chuanin athita ma se ruthi chuanin nau chu alo pai man tathawa jesaya pa obeda chu ashingani chuti laya mi teril ruti boy tu chu then kha chuanin boaza thi na chuan moab mi ruthi nena an in nei na chu khap ani tak zetani ti an nem nget ni in an soini hun chuan kong dangin aron ti chiang chhota a obeda le ahnua jesaya le athla te an lo pian hnuwa an nung chang dikna le an din hun ro pui tak te chuan an thla tu te dikna chu aron ti chiang ta ni chu tiang mi ro pui te chu in lei chin na khap tlat atanga ron chor chuak thei an ni ang ti chu thil thei ani lo ani nima sela ahnuwa jesaya nuna chuanin athin lung chu ril hlel na in aron lu khatta alo pian chuana bul chuan aril ru chu a kap tlat renga mimal thil tak tak ani wangin a fel na chuan thil engemaw chu ati angai ni in anorta ni jesaya chungchang chu zona om thei ani chuanin Israel mi dik tak nena in nei reng phal ani si lo ni a om zia chuanin ama thla tu te a khanin moab thi sen kai an om theya wangin ama po hi moab thi sen kai alo ni theya chutiang ani chuanin tora khan Israel mi te tan moab mi juda in let po ni se nei akhapa wangin jesaya nu pui nit zeveti tan khan jesaya nei reng kha phal ani don lo ti na ni ti chuan mi mal in hlan na chu ngai tha lovin jesaya chuan thutluk na har satak asiam ta ti chuan achin fel na om chhun nia hria chu anu pui ne na in thena nu pa anga in lei chin na nei to lo chu ni in a hria a chu tiang tur chuanin thutluk na asiam ta ni he in then na hi afa te po khanin an hrevekani kum enge moza taliam hnu chuanin jesaya chuan a thla tu te a zo na om thei ni lo tur fan nei adu ta arwa mandan chuanin a chhia hlo nu kanan nula ne na in lei chin na siam chu ani ti chuan a chhia hlo nu hne na chuanin heti hian a tita a heti hian ka chhuwa zalen top chenga judami kani na hi adik ani chuan judami a in let pa ngai angin pasala min nei thei ti na anianga nima sela judami kani na hi adik hlel deuh ania
Moab mi Judah in leta Israel mi nupui pasala nei khap sakni na nei kani ero chuan Israel na chu kapelo che ti na ni nima sela kanan chia hlo nula angin kei Moab mi Judah in let chu inei theidon ti na ani atia ti chuan chu chia hlo nu chuanin api nizaveti lungai na chu asha chiang hle sia kumtam tak chung a pasal nen an in then to awangin a hri omna chu a hriat thiam pui hle a tin api chuan fa la nei bel zel adu zia po a hre bawk ani ti chuan chu chia hlo nu khongai nanga tak chu arukin api hne na chuan akalta a Jesaya ruwa man na te chu a hril ta ti chuan huai sen takin ruwa man na siam dan tur a rot ta ni in thla tu te tangin ngai tuaila an ti dan khan kan ti le don nia zan ina kamut na nang imu anga le ayin rakili aya ati ang chi khan ti in thoro na pe a an ruwa man na chu a hlo thlin theinan nizaveti chuan tong trai na aneya ti chuan a chia hlo nu mutna a chuanin amuta chumi zan chuanin nizaveti chuan naw apaita Jesaya chuan an mutna an in thlak ti chu a hre si lewani ti chuan thlathum hnuah chuanin nizaveti naw pai chu alo lang chuak ta a fapa ta chu an thinrim em maya an nu chu uire ninge in alang sia ti chuanin uire anga lang ta an nu le a son pai nia lang chop chuanin ti hlum mai an du ta ni nizaveti ero chuanin thudik puan chua a pasal ti mual pho chu atum lova Judah ti mual pho ai chuan nung chunga hal in pai at mai an thla tu tamari ang mai khanin ngoi renga thutiam chu athlang ta zo kani nizaveti ngoi na hianin lo man ro pui tak mai mesia thla tu tur fapa ro pui tak hring tu ni na adong ta reng ani anu puin naw apai dan dik tak chu shelavin a khongai na wangin Jesaya chuan a fa te chu khoi lo turin na tia hetiang hian ti hlum su nima sela no sen ron piang tur hi chu endong le mu sit ni jok ro se ti chuan mi zong zong in achung changa zo na om thayani ti an hria anga dan lova fa son ani awangin Israel mi po anei lawang ti in a soini ti chuan alo pian tira tang re khanin nizaveti fapa chuanin a u nau te endong a hlo hle a mi chuang tlai anga cheibol ani chhota chutianga a u nau ten an cheibol dan chu potlang mi puiten an lo hriat chuanin hetlang wal hi soi fiat theilo kopa sual na nei le mi sual tak ni in an ngai ta ni ti chuanin Davida po hianin a pian dang chungchang thu hi samsom nga pakhata hianin a soi chuak hialani ti in an soi ni hetiang hian ngai te kholo na dinin ko oma kanun sualin mi paya ti in kan soi tak ang khanin an hun lai ngai to khan Davida chu uire na manga lo piang nia ngai thei kha ania anu thil ti diklo awanga lo piang ni in a in tar lang ti zong po in a soi thei ome tin helaya hianin soi tawngin dual meaning kha a om theya Christian thirna tanga chiar chuanin samsom nga pakhat changa hian a soi tum om ze dang nia lang thei chu he khovel sualna a khata khan lo piang chuak ve turin anu khan apaya King James version in a soi angin in sin my mother did conceive me atia in sin ti chuan khovel sualna a khat a soina ani theya chuta chuanin kanu chuanin min lo pai ve a ati na ni theini hetiang zong hianin omzia anei ve theini nima sela hetilam chu soi thui lo taila omze dang po a om thei thawang ti chuanin Davida hian annuna har satna alo to sang sang te hi sama hianin a phua chuak nuala ama hi rimoi ngei na mi ani ti chu kan hre thewanga la phua thiam tak tak hi chuanin mi pa nga ina kan ena kan hriat thiam ve phak lo hianin an hla phua te hianin an nun thuru khi an lo zebrut tel fo thin ani chutiang teu chuanin Davida po hianin sam a phua then khata hianin a zep tel thin ani hmel ani entirnan sam som nga pakhat changa kan han soi tak te kha han en mai chuanin ngai dam dil na thu satlia mai angin alanga ma se anun thuruk alo puang tel ni in alangani ti chuanin Davida hi ram hnuaya a beram ve na hmuna tanga aron ho hianin Bethlehem khomi te khanin an lo thin rik thin hle ni in an soya thil enge mo hlek bo a omemo ruk chungchanga emo khanin Davida hi an pu thlazen thin ni in midras lamatang chuanin alangani
ama Davida ngei hianin Samsom ruk pakua a hetiang hian a soyani kalak si lo po mirul tira ti in hei hi lelin thara chuanin karuk lo po mi pek kir tirani atia chuwangin Davida tlei rol chho lai nun hi a har sa hle donin alanga Samsom ruk pakua hianin alang hnem hle a thil ti shim shim kha eng po ti se deu so le mu sit ani reng thin ni in alangani Samsom ruk pakua chang som pahnia hianin kul veng tu te po khanin an nui zat thin ni in alanga an mu sit hle ni in alangani tin chu baka zurui te tong kam chetleu na ber ni om hial khanin Samsom ruk pakua chang som pahnia khanin alangani ti chuan kan soitak ang khan chu tiang taka mi chuang tlai le deu so mu sit ani wang chuanin an chung kodo kan kela choi kha phalsak ani velawa ashanin akil sira mi khwal ang main do kan an siam sakani chuwangin ama Davida ngei po khanin Samsom ruk pakua chang riata khanin ka unaw te laka mi khwal kalo ni ta a kanu fa te laka hriat ngai lo mi kalo ni ta ati hialani kha ti chuan an topa chuan Jesaya thla te chungchanga chuanin zona alo omta Moab mi aron in le dan bul thum chungchanga chen chuan zona alo omta mi te chuanin Boaza mi je thalam zong zong chu Jesaya le afapadang pasari te a tarlan ni in an soya Moab mi ruthi atanga mi je thalo zong zong chu an fapanau pang ber an en dong ta ka a chuanin a in ngat vek thung ni nan soini hetianga en dong le mu sit ato na sat emawang hianin Davida po hianin khua om ain beram vena beram te kianga om kha nuam atiin a hlim jok thin ni in an soini achan chu atana thian thale anun ti hlim tu te chu beram te kha an ni sia in lama en dong le mu sit na to ai chuanin beram venga om kha nuam ati jok thin ani ti chuanin Davida kan hmel hriat na masaber ni alang chu zol nei Samuelan lal sola ai o tura hriak thi tura Bethlehema avakal kha ani ome zol nei Samuela chu Bethlehem avatlen chuanin chu kho upa te chu ama zol nei Samuela chi bei turin an lo kala khatia zol nei Samuelan avatlo te thut mai kha an lo bei sei lok lo thil ani awangin an hlau thongin a thong hle hloma achan chu khati hun lai khanin zol nei Samuela kha alo upato a Israel ram kha afang chuak zen zen to lawa tun tuma alo kalpo hi an bei sei lo tak thil ani awangin enge mo thil poimo tak a omani an ringa niang ti chu alang hal maya Bible chuanin zol nei Samuel kha khur chungin an lo muak ni na soi nge nge ni chuta hlau thong takin thalam thuwa local em ini le ti in an zo tani kha achan chu kan soi tak ang khanin Bethlehem khomi puite kha Davida an mu sit na le deu so na zong zong chu zol nei hian a hriat an hlau hle anga Davida chunga an khosak dan zil hau turin alokal ani an hlau thong po ani ma na ti chuanin Samuel chuanin thalam thuwa local ani thu soin Jesaya le afapa te chu in thoina nei pui turin angena Jesaya chu kho upa ho tu ani angin chu tianga som ani chu thil ni dan phung ani ve renga chu ti rualin afapa te asom tel ve tlat ero chuan an unaw pa chungchang thu chu wantlang ma mual phau takin atar langang ti an hlau thong hle ni in an soini kan soi zel main heng kan han soi te hi ka ngai dan nilavin an nam nei tu ber juda ten an pile pu atanga an lo in hlan chon thon thu ang chi kha ania kaini zentel thu hla mai ani lo ti kha lo shenon le taila tha ome ti chuanin an bei sei lo dan deuin he in thoina huna hianin Samuel chuan Israel lal thar tur hriak athi don alo ni reng sini tin heti lai hianin zol nei hianin lal thar tur ber hi ala shabik lawa ashriat chun le pathianin anena asoi zong chu lal thar tur chu Jesaya fapa ani ti zong kha ani Bible chuanin Bethlehem zol nei Samuel kal chungchang vel hi Samuel pakhat na bung som paruk chang rukatanga som pahnia khan tarlan ani ti chuanin Samuel chuan Jesaya fa te chu in thoina anei puita a helaya hianin thil danglam taka oma chu chu khatiang thil poimo lutuk chung ko thil ni sia khanin engwangin nge Davida chu tel ani velo Bible hianin chung ko in thoina thila chuanin an kim zel tur ni na lang sia Davida chu Jesaya khanin atel ve tlat lo mai kha thil mak tak mai ania achan chu kan soi to ang khan Davida chu dan ang takin Israel nam anga fa ni na kha Jesaya khan ape velo ti kan soi to kha chu wangin
chung ko thil tia khanin chanvo nei ve turin dikna nei lo ni na langa ama nge in ka u nau te tan chuan mi khwal ka lo ni ta tia sam somruk pakwa chang ria ta alo soi ang khan en shan bik ani na chu alo lang ta chi ani ti chuanin Samuel a chuan a upa ber Eliaba a han en khanin hei nge hi ani don hi atia nima sela pathian chuanin pon lam lan dana en lo turin a ron hriat tira ti chuan Jesaiah fapa te chu Samuel a ma chuan an ron in lan ta zela Samuel a po khanin aman thutluk na siam to lovin tunge hriak a thi tur chu niang ti pathianin a ron hril a ngak zawk ani nima sela Jesaiah fapa te pasari anin lan kim hnuwa po khanin tu ma chu thlan an ni ta si lo ni ti chuanin Samuel a khanin heng zong hi emni no pangte chu tina zota mizo bible a chuanin heta hian ifa te an om kim vekem tin a zota ni ti Samuel a pakhat na bung som paruk chang som pakhata khan kan hua heta fa te ti soina atana a man hi Hebrew strong number H5288 ania chu Naar ti ania plural ani wangin Hanairim ti ania chu no pang thalai tlangwal soina ani maya ani na taka chuanin thisen zom fa te han soina em chu ani chi alo English a chuanin let's emo children ti in emo an let lang puya fa te soina chu Benaim H1143 zo kania ti chuanin an soidan chuanin Samuel a hianin Benaim hi mangta se chuanin Jesaiah hianin nei to lo ti in a changa nga achan chu fani na chanvo kha Davida pek ani velo ni in an soini Jesaiah khanin ate ber ala oma ani chu beram vengin a omani atia heta hianin Jesaiah mitatang chuanin Davida chu apoimo lo hlea Samuel apo khanin beram venga a om chu ko ho kher a phut po a bei sei chuang lo ani ma se Samuel a chuan ko ngal thoi tur khan atita sia ti chuanin an va ko ho ta lalatan hriak thi alo ni ta ni ti chu kan hre the ome ti chuanin soi tur tam tak alo oma a zong chu kan soi seng lawang rem chang chuanin tuna kan ngai thak ba ki ti chuale kan tum jok don nia tuna tan chuanin khati chin kha nile phot mai ro se